Jem Jem. Ayan, ipay may manapula ito yung request ni Ma'am Lorna Baniaga. Agurayak Bianco by Florence Paula Domingo. Yes, agururayak. Yes. Dinding manen iti sanda ururaye isasangpet mo kaano nga ta o biyak ko mailiwa kong para niyakit mo nadagsenin na marikrik na kaput na laos nga iliw kuken ka tantanawagan ka abay titawa pare mapasangpet ka aguraya biyak aguraya kisasampet mo malatingitan unay tuy puso kaput kaawan mo sibay ko aguraya biyak aguraya kisasampet mo maasyan ka kadikarya binabiinga ang sangsarita. Yes, agurayak. Yes. Dati ba nga sagit ko kaya Ate Jem, Ate Gemma, ay Ate Gemma, Ate Linda, Ate Dio sagsama. Ano po, mamaya. Basta, dati nga sa natin sagsawad ko kala di ururayak.